Yatiyäwinakampi sarant'akipuniñäni, jichhaxa provincias markanakaru purint'arakiñäni. Khaysa provincia Aroma, municipio de Sica Sica, La Huachaca markanxa utjarakitaynawa mä Escuela de Formación de Maestros. Uksa tuqiruxa wayn tawaqunakaxa wakicht'asinipxarakiwa yatichiriñataki. Jay ukatjamaxa jichhaxa aka tuqinxa phuqt'asiskarakiwa kamachinakarjama. Avelino Siñani, Elizardo Pérez, jach'a kamachirjamawa sarant'ataski sasawa akhamata yatiyanipxaraki. Provincia Aroma, municipio de Sica Sica, La Huachaca markanxa utjarakiwa Escuela de Formación de Maestros Villa Aroma, kunatixa utt'asiwayki pasiri 2005 marana. Wayna tawaqunakaxa yatintapxiwa yatichiriñataki. Ukhamarusa t'aqtatarakiwa niya phisqa especialidades yatiqañanakaruxa. Uksa tuqitxa Lucio Fernández, director académico irpirixa, akirinakwa aytawayaraki. Akan utjapxituwa matemáticas, ciencias naturales, uka utjaraki, ukat comunicación lenguajes extranjera, castellano. Ukaruxa educación inicial en familia comunitaria. Ukat jichhaxa, último, kunkanchawapxarakta, entonces, educación musical, uka uñstawaraki jichhamara. Ley 070, Avelino Siñani y Elizardo Pérez, educación comunitaria socioproductiva kamachirjamaxa thakinchayataskaraki, yatichirinakata, yatiqirinaka, ukhamaraki awki taykanakasa, khitinakatixa jakasipki comunidadanakanxa, ukhamarjamawa aruskipt'asitaskaraki, yatiqañataki nayra saräwinaka laqaycht'asa, ukhamaraki jakäwinakarjama uñtasaxa, kunjamatixa yapunakxa irnaqataki, ukhamaraki aymar laxrasa parlt'atäkaraki, jilïrinakata sullka yatiqirinakamaxa. Waynanakaxa yasta amuyasipkiw, ¿no? Kunjamas jiwasan, a ver, thakhinakasa, amuyunakasas utjatayna, chilanakasansa, awichanakasansa, ukarjama, uka descolonización sanxancha, ukanak amuyataski, ukat lup'ikipasipkiwa. Producción y consumo de alimentos naturales, preservando el medio ambiente, uka amtäwinakarjamawa yatiqirinakaxa yatxatt'apxaraki. Entonces, akanxa uñjaptaw irnaqatawa, waynanak tawaqunakan irnaqap satapxiw, ch'uxña achunak achuyapxi. Lechuga, zanahoria, repollo, acelga, ukanak, ¿no? Apsxapxiw nayra achu, chaka qhichha satasipki, ukham uñjasiptancha. Wayna tawaqunakaxa wali munasa yatxatapxaraki. Aymara castellano arunakata arst'asaxa, ukampirusa jupanakana amtanakapaxa, qamasan yatiyäwinaka amthapt'añataki, ukhamata wawanakaruxa yatiyañataki, jani saräwinakaxa chhaqharañapataki. Yatiqañ utanakan juk'ampiwa laqaycht'añasa, ayni mink'ay juk'ampinakampi, sasawa arst'aniwayi Lucy Quicaño, yatiqiri kullakitaxa. Aka yatiqañ utan yatintaskapta kunatix nayaxa anchita ciencias sociales ukatatwa, ukat jichha nanaka yatiqaskapta uka mink'a, waxt'a, hacienda, ukanak nanaka nayraqatar ukanaka, mayamp wastata yatintaskapta. Narsatixa tukuyxapxani phisqa maranaka yatiqasaxa, titulación ukhamaxa, tukt'ayañatakixa akiri modalidades, sasaxa director irpirixa qhanañcht'awayaraki. Pusi utji, pusi. Mayaxa tesis comunitaria. Mayaxa proyecto socioeducativo comunitario, staraki mayaxa. Mayaxa sistematización de experiencias. Y ukxarusti, apoyo al proyecto educativo, con municipionakamp irnaqaña proyecto, PADEM, sapxit, ukaru sarapxaraki. Uksa tuqitxa, Escuela de Formación de Maestros Villa Aroma, jach'a yatiqañ utanxa, mayïwinakawa utjaraki, juk'ampi nayraru irpsuñataki, yatiqirinakaruxa, uka mayïwinakasti akanakarakiwa. Utjiw, por ejemplo, biblioteca mä k'apisikiwa, biblioteca pankanak jan utjiti, kun thaqhasipkaraktwa, juk'at, juk'at jikxatasipkaraktwa, mä k'a juqu chaninakas utjaraki, hasta alaniñan sarasipkaraktwa, ¿no? Ukatxa, ítem de cocinero, internado, ukanak sarañan, ukat janiki hasta jikxatañ atipkti, ukat ukanaka mä necesidad utjaspa.